Azul, azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer tewriqt-agi, beddem, bac kan ad d-nini belli tarbaɛt taɣelnawt n tmurt n Lezzayer ad turar ass-agi n wass n lexmis 3 yunyu 2021 ɣef lewhi n 8:45 dqayeq neɣ ɣef 9 ɣir rebɛa deg unnar Mustapha Tchaker n Blida, timlilit n amicale nettat akk d terbaɛt n la Mauritanie i d-yerzan bac ad urarent timlilit-agi-nni dagi i tettheggi terbaɛt n tmurt n Lezzayer n Belmadi i les échéances i d-itteddun, ladɣa la Coupe du Monde d wayen nniḍen. Akka tettwalim dagi-nni d la composition akkit l'effectif i d-ixeyyer Ǧamal Belmadi, tettwalim Mboulhi, Oukidja, Azzedine Douha, Medjadel, wiki d les gardiens de but, umbeɛd les défenseurs, ila Zeffan, Abdellaoui, Ɛeṭṭal, Ben Sbaɛini, Belɛemri, Tarat, Mandi, Touba akked Bedran, wikini akka d-nniɣ, donc d les défenseurs. Sin ɣer-s les milieux de terrain, akka d-tettwalim dakini, d Ɛbayed, Gedyura, Zerruqi, Feɣuli, Bulaya, Belkebla, Budawi akked Zerkan. Wikini, donc, les milieux de terrain, d nutni ara d-yettqerriɛen, wa ad ttrulansin imeddukal-nsen ɣer zdat, imenṭagen, imenṭagen, neɣ les attaquants, i tettwalim dakini, Slimani, Bunǧaḥ, Delors, Meḥrez, Bellayli, Ferḥat, Ɣezzal, Ben Raḥma akked Wunas. D acu, waqila ad yili ad ɣiben kra n yemyuraren. Donc, d takini i d la composition, mačči d la composition, l'équipe ara d-ikecmen, bien sûr, wiki d les sélectionnés, tarbaɛt taɣelnawt i yettunṭrini, akken teẓram, Belmadi. Timlilit yid-wen, ma tebɣam ad twalim timlilit-akini di tiliẓri, donc, tin n tmaziɣt, tin terrestre, akked Canal Algérie, ma tebɣam ad twalim le match-akini. Tanemmirt-nwen, ar tufat.